Manipur ki apunba ki saktam ngaktuna tangdun leitaba hanjinlagnaba amadi lamdam asida chathariba human rights violation amadi narco-terrorism ki Matang Da Thijinnaba fact-finding committee ama Thabiraktuna United Nations Human Rights Council UNHRC Da Takshillaklame HAINA human rights and environmental activist JODHA HEIKRUJAM na PHONGDORAKLI Haukiba September 4 dagi October 13 fauba Switzerland ki Geneva da pangthokkiba 58 suba UNHRC session da JODHA HEIKRUJAM na pukhatkiba wafam singi matang da se Major Khulda Laiba Manipur Press Club cha Paugi Mifam Abu Pangtoke Paugi Mifam Aduda JODHA HEIKRUJAM na UNHRC session da thamkim wafam sing paladuna hai Irang asi horakpada kuki furuk ki miyoi sing da European Union amade Western countries sing da Irang asi lan uhanna wafam kaya phongdokhiba adu sengdokna ba honaduna lakli Mamangda Manipur matau karamna leirame Manipuri sing kanano amade Irang asi matau karamna horakhibano haibadu UN gi platform da marik chumna khangale kuki sing na makhoi gi oiba tongan ba jalengam kauba lebak ama semna ba honarakpa makhoi na umang kaya kongtokuna poppy plantation dagi fanglakpa achawa senfam sing na leiba afaba makhal ge khuju khulai kaya sijinnaraga micham biyam da nandarak laba fawba government of India na khongthang amata paikhatana tumina leshili haibana chungba se UNHRC session da saruk yakhiba lebak Chamaga Marifutara Matwigi members sing the Nintina Kangalamke. Irang Asina Madam Oiraga, Masagi Madam Tamda Lanjanaduna, Wana Punsi Liba sing the financial assistant PB Navasu Takshillaklame HAINA, Mahana Funduke, Mahana Makatana Hai, Malimbi superpower countries sing Manung Chaliba Indiana, Manipur Tokliba Tataraka Taret Hilaklaba Irang Ase, Roshinbang Mamdribasi Karikino. Masigi marumda kari aronbe agenda lebage Irang ase western amade middle east countries singe khut yawana Irang asigi warushin purakpada thinthabane makhoi gi khut yawana India na su wafam amada haibang amdabane India gi prime minister na Russia amasung Ukraine ani gi marakta chathariba lan ase loishinnaba lebak amadagi amada chatuna honare adubu masagi lebak manungda tha taraga tareng hena chatharakliba Irang ase loishinnaba hona dabagi matang da su UNHRC gi session da marik chumna thanamke Irang asi Matang da UNHRC na fact-finding team ama tharaktuna lamdam asida chathariba human rights violation amade narco-terrorism gi matang ase thijinduna Manipur gi ngamkhai kanbaga loinana tangdu leitaba puraknaba honabiu haiba wafam so UNHRC da thamlamki haina so JODHA HEIKRUJAM da makha chana phongdokhe Housing labor Iran koi human rights violation toriba sigi matang da su akoi gi United Nations gi fact finding team like koi gi hanta ki Bangladesh thoki Iran gi dumaina koi gi UN gi su koi gi fact finding team lai aduna United Nations Human Rights Council gi koi gi fact finding team thabiraklaga koi gi human rights violation toriba amadi drug cartel gi koi gi magi network sing se muthatna na bagi habadi adugum investigation man tawna ba loina na maroina hanning kha tam leijaramba Mamangi Manipur na India da merge tawdring da koi gi master of matungda koi gi India government na akoi da kari assure tawi haibna chingba adugi mari leina na koi gi Manipur gi integrity amadi Manipur gi integrity kai ba yaroi haiba koi gi wafam sing sisu koi gi UN da thamki loina na as per the assured by the government of India admaina thamjarami loina na akoi gi Manipur gi integrity bu kai ba yaroi amadi akoi gi Manipur da hauzik Thatara je surabhi Irang asi athubu matanda loisana na ba madi peace program na ba UN da miteng changbina ba kaya amasu haijarami